Subi Kamer van Koophandel, paga e papel i papel ta papel di otro hende, pasobra ta un openbare register. E bevolkingsregister no ta un openbare register, pasobra tin leinan di privasidat. Pues ora ku bo papia di digitalisering pa bai na e kaminda ei, bo mester tin un unique number i un unique identifier, pasobra bo mester manda e banko. Ora bo subi bo kuenta di banko, banko mester por sa ku ta abo a subi e kuenta ei i ku ta abo ta aksesendo e pa hasi e transakshonnan. Esei no tin den gobièrnu awo. Un hende no por subi ku un unique number i su authentification system pa drenta portalnan di overheid pa pidi un papel di 5 florin. Nos ta bai mas leu. Bo no tin esei. I bo no tin tampoko e manera ku ora bo subi, ban pone si bo por subi, un manera di pago, manera pa e ora bo paga e papel i digitalmente e ta wòrdu mandá ku un QR code den bo mail, bijvoorbeeld. Asina lo bo ke logra, bo lo ke logra un dia ami por subi ku mi unique number i mi authentification, e por ta PIN, e por ta fingerprint, e por ta ki sorto di authentification system ku por ta, ku mi ta drenta, ku e sistema sa, ok, ta Sharin Luidens ta drenta, ami ta pidi e papel di 5 florin, ora mi pidi, mi ta bai, ku mi por pag'é tambe via mi kuenta di banko, i mi mes ta pone e e-mail e ora pa mi haña papel digital di mi e-mail, anto e ora bo ta haña ku un QR code. Pero esei ta sosodé den back, ku nos ta yam'é back-end. E ora kualkier hende bo por bin mustra bo papel di 5 florin, nan ta scan ku e QR scanner i wak ku e ta un papel outéntiko. E QR code bo ta bisa ta dura 6 luna, pasobra despues bo tin ku paga un nobo atrobe. Dus sistemanan asina por i ta eksistí na mundu. Pero Censo no por hasié. Ora nos ta papia di unique number i authentification system ariba nivel di pais, ta algu hopi grandi. Censo no por hasié. E ta algu ku ta rekerí tambe hopi kapasidat tékniko ku mi no tin idea si tur e kapasidat tékniko i security system ku mester rònt di dje, si nos tin. Hulanda mes ta struggling ku BSN i pa reevaluá esaki. Pasobra manera sa tin hende ku dos BSN, hende ku ta bin Hulanda ku belasting ta duna un BSN, pero despues nan tin un otro BSN den gemeente i ku tin sociale fraude nan ku por sosodé. Esei bo no ke. Dus bo tin ku siña si di e foutnan ku awor hasi na Hulanda. Wak wak e bon, pasobra nan mes ta evaluando e sistema, wak ki nan ta bin kuné nan tabata tin, mi no ta kòrda efe mi kabes awoki, pero tambe ku bo ta login DigiD tambe ta bai bin den e transkurso di tempu ta bai bin un meer secure DigiD ku nan ta in aanloop p'e. Nan tabata tin un tambe un renobashon di e ID card, etc. Dus nan mes ta bezig ta wak nan, bo tin ku wak ki por ta bo por siña di esei i tambe semper m'a wak Hulanda kiko nan a hasi, m'a wak proyektonan, pero ami semper a pone den mi no bai inventá wiel, pero mi a pint'é e koló ku ta mas yegá na nos, si bo por komprondé. Dus bo no ta bai inventá un wiel, pero bo ta siña di dje, bo ta tum'é over i bo ta pint'é na bo manera. E no mester ta un BSN nummer op zich, pero mester ta un unique number si. Pero ora bo ta papia di un unique number, tambe bo tin ku pensa ken ta generá e unique number. Pasobra na Hulanda ta Rijksdienst van Identiteitsgegevens, ku ta un Rijksdienst ku ta ariba e gemeentenan. I e Rijksdienst ta supply e gemeentenan e unique number ei pa ora un hende bini schrijf in, e ta akoplá e unique number ei, BSN number, na e hende. Na Aruba, kua organisashon e ora lo hasi e tarea ei? Ta preguntanan ku bo tin ku bai dus hasi bo mes i inventarisá hopi bon kon bo ta yega na esaki.